choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy, nigdy się nie lęka, zwalcza zło, a gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd, i między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam. Szalony kolos. Magiczna sadzawko, bądź moim okiem. Pokaż mi, co się dzieje z zielonym smokiem. Nic z tego, jak mam pokonać tabalugę, jeśli nawet nie wiem, gdzie teraz jest ten pokryty łuską szkodnik. Wiem, gdzie go znajdziesz, panie. Skąd się wziąłeś w sadzawce? Nie jestem w sadzawce, tylko na drzewie. Czemu tam siedzisz bez ruchu, jak wypchany sęp? Powiedz, gdzie on jest? Widziałem go przed chwilą. Wędrował z przyjaciółmi, Milunią i Grzebciem, przez wielkie rajskie lasy. To odpowiednie miejsce na miłe spotkanie. Hej! Gdzie ten leniwy kameleon? Ostatnio chyba za często znika. Hej! Chcę, żebyś dowodził wyprawą na naszego zielonego wroga. Sęp pokaże ci, gdzie go znaleźć. Och, dziękuję. Nareszcie wykorzystam moją tajną broń. Jaką broń? Poznaj moją załogę pustynnych demonów, wasza pierwszystość. Wielcy mistrzowie karate, pokażcie panu Hamsinowi, co zrobicie z tabalugą. Ojej. Oczywiście, rozwalanie twoich kaktusów to był ich pomysł. Dobra, na co jeszcze czekacie? Idźcie łapać zielonego potwora i nie wracajcie bez niego. Dobrze, słyszeliście? Do ataku! Lepiej leć za nimi, mój sępie. Tak jest. Myślisz, Miluniu, że te ogromne słoneczniki naprawdę tu rosną? Tak. Tak, czytałam o tym w Księdze Roślin Puchacza. Mają 2 metry wysokości i wielkie kwiaty. I nie wiadomo dlaczego, rosną tylko przy wejściu do czarnej jaskini. Na tej górze, tam przed nami. Trochę mnie to przeraża. Spokojnie, Grzebciu. Kłopoty wyczuwam na sporą odległość. A teraz czuję tylko świeże, czyste powietrze. Zaraz zaczynamy. Pustynni mistrzowie karate, jesteście gotowi? Tak, jesteśmy gotowi. Na waszym miejscu, wielkie, tłuste jaszczury, byłbym ostrożniejszy. Te gałęzie są bardzo kruche i łatwo się łamią. Jak będziemy potrzebować twojej rady, to ci powiemy. Dobrze, a ostrzegałem. Co to było? Pewnie jakaś stara gałąź odłamała się od pnia. Odejdźcie stąd! Odejdźcie! Opuśćcie to miejsce! Tu jest niebezpiecznie! Bardzo niebezpiecznie! Czemu niebezpiecznie, górskie koźle? Tu nie ma nic ciekawego, tylko jaskinia. A gdy się do niej zbliżycie, uwięzi was okropny potwór, kolosus! Potwór? O, dzika bestia! Taka groźna, że strach na nią patrzeć!
tak okropna, że na sam dźwięk jej imienia wszystkie leśne zwierzęta uciekają w popłochu. Ojej, przypomniało mi się, nie zakręciłem wody w mojej nurce. Wracaj, Grzebciu! Ach, nie podoszłam taki kawał, żeby teraz zatrzymała mnie tak głupia historia. Ale skoro nas ostrzegłeś, koźle, będziemy uważać. Bardzo dziękujemy. Zawróćcie z tej drogi, póki jeszcze możecie. O, patrzcie. Rosną w równych rządkach. Zupełnie jakby to był czyjś ogród. Albo sprytna pułapka zastawiona przez potwora. Ach, Grzebciu, ty wszędzie widzisz potwory. Tabalugo, Grzebciu, strząśnijcie trochę ziaren, a ja je złapię. Co to było? Zostawcie moje słoneczniki! Uważajcie! Gdzie ten potwór? Zniknął. Ale gdzie Milunia? Może ją porwał. Miluniu! Gdzie ten półgłówek? Jak długo mam czekać na schwytanie jednego nędznego smoka? Miluniu! Jest tutaj. Miluniu. Co? Co ja tutaj robię? O, ojej! Zobaczcie, jakie ogromne ślady. Na pewno zostawił je potwór. Tak. To pewnie on wyłowił mnie z wody. Ten potwór cię uratował? Niemożliwe. Widziałaś, jaki był rozjuszony? Czemu się tak wściekał? Nie wiem, Grzebciu. Może nie chciał, żebyśmy zbierali ziarna z jego słoneczników. O, świetnie, zabraliście mój koszyk. Na szczęście zostało w nim trochę ziaren. Chodźcie, zasiejemy je. Dobrze, misja spełniona. Wracajmy. Tylko o tym marzę. Wracają! Pora wprowadzić w życie mój genialny plan. Wiecie, co robić? Tak, jasne, że wiemy, ale przypomnij nam. Kiedy wrogowie nastąpią na gałęzie, kamień się przesunie i uruchomi pułapkę. Czy tak? Niedobrze. Mniej więcej. Tylko, że tu ma wisieć smok. Złaś, zanim cię zauważą. Ale towarzystwo. O tak. Tylko róbcie równe rządki. Kto pierwszy skończy, dostanie tłustego robaka. I nie róbcie dołków zbyt blisko siebie. Wielkie słoneczniki potrzebują dużo miejsca. Dobrze, Bzyku? Rozpylaj mój cudowny nawóz. Brygada pszczół. Do dzieła! O, patrzcie! Już wykiełkowały! Trochę pyłku z kwiatów i kropla soku z drzewa życia! Co to? Nie wiem, ale zaraz zobaczę. Halo, czy ktoś tu jest? Na plaster miodu, jakie ogromne ślady kopy. Ten potwór je zostawił. Czyżby przyszedł tu, żeby oglądać moje marchewki? Raczej, żeby je zjeść i ciebie na deser. Nie będzie tak źle.
Miluniu, dokąd idziesz? Zaczekaj! Zobacz, Byzyku, jaki to piękny i zadbany ogródek. Kwiaty rosną w równych rządkach i nie ma chwastów. O, ślady potwora! Tak, to jest jego ogródek. O, możliwe. Uciekajmy, zanim nas zobaczy. Nie tędy. Nasza dolina jest tam. Zaczekaj tu, Bzyku. Za chwilę wrócę. Mam nadzieję. Ho, ho, widzę, że temu króliczkowi nie brak odwagi. Wtedy się poznamy i porozmawiamy. Nie chciałabyś na mnie patrzeć. Jestem zły i brzydki i nie lubię małych, wścibskich królików. Nie możesz być brzydki i zły, jeśli hodujesz takie piękne słoneczniki. Słoneczniki to moi przyjaciele. A teraz uciekaj, bo cię stratuję. Dobrze, skoro jesteś taki niegrzeczny, wracam do domu. I nie będę z tobą rozmawiać o uprawianiu roślin. Nic ci się nie stało? Czemu mały królik chce rozmawiać o uprawianiu roślin z potworem? Żeby się dowiedzieć, jak wyhodować takie piękne słoneczniki. Tak ci się podobają? Chyba tak jak wszystkim. Wszyscy boją się mnie tak bardzo, że nie mają odwagi podejść tu i porozmawiać. Ale co mnie to obchodzi? Co, jeszcze tu jesteś, króliku? Uciekaj! Ach, przestań robić tyle hałasu. Lepiej porozmawiajmy o twoich kwiatach. Jaki to cudowny zapach. Jeśli tak kochasz swoje kwiaty, nie możesz być bardzo zły. Może masz rację. Ale gdyby ktoś zniszczył moje roślinki, bardzo by tego pożałował. Zrozumiałaś? Czułem, że znajdę tu coś ciekawego. Hamsin powinien się dowiedzieć o tym potworze. Dobrze, wyjawię ci mój sekret, jeśli mi przyrzekniesz, że nikomu nie powiesz. Daję ci słowo małego ogrodnika. W porządku. Najpierw. Żuję korę. Potem dodaję odrobinę skruszonego głazu. I jeszcze trochę błota. Hej, uważaj! Teraz trzeba wszystko pomieszać. Tak. Nigdzie nie widać Miluni. O, masz jakieś wieści z podziemi? Nie, Tabalugo. Krety też jej nie widziały. Dopadnę go, zanim się obejrzy. Za moment zmieni się w kupę zielonych łusek. Uwaga, gotowi? Ognia! Ej, gdzie on jest? Szukasz mnie? Tabaluga, chodź szybko. To ten potwór. On porwał Milunię. Tak, muszę lecieć do jaskini. I to szybko. Daję im jeszcze 5 sekund. 5, 4, 3,
dwa, jeden. Chyba mi nie powiesz, że wracacie z niczym. Nie, przynosimy ci wielką kamienną kulę, o miłosierny panie. Ostatni raz mnie zawiodłeś, Gamoniu. Hansinie, Hansinie! Może ty masz dla mnie dobre wieści? No, widziałem wielkiego złego potwora. Bardzo wielkiego i bardzo złego. Świetnie, mów dalej. Potwór hoduje słoneczniki i najbardziej się wścieka, kiedy ktoś zrywa jego kwiaty. No, no, ten potwór kocha kwiaty. Tak, to najlepsza wiadomość, jaką dziś słyszałem. Tak, naprawdę? Tak, tak, nie rozumiecie? Wystarczy, że zniszczymy ogród tego romantycznego potwora i zwalimy winę na Tabaluga. A wtedy ta bestia zrobi to, czego wy, patałachy, nie zrobiliście. Zniszczy tego smoka! Wielka soczewko, czas na pożar. O nie, coś się pali. Tam jest Milunia. Jesteś dla mnie naprawdę miła. I jak myślisz, Miluniu, czy ja mogę... Co, kolosie? Zostać twoim przyjacielem. No pewnie. O, chyba coś się pali. Mój ogród. Ogród! Poczekaj! Miluniu, gdzie jesteś? Muszę jakoś ugasić ten ogień. Odpaliłeś mój ogród. Nie, nie, nic nie rozumiesz. Czekaj, zniszczę cię za to. Zostaw go, kolosie. Tabaluga to mój przyjaciel. On nie podpalił twojego ogrodu. Na własne oczy widziałem, jak to robił. Nie, ja tylko chciałem ugasić płomienie wodą. Słyszysz? Odejdź stąd. Jeśli to twój przyjaciel, to nie chcę cię znać. Odejdź! Chodź, Miluniu. Nic nie rozumiesz. Jeszcze mi za to zapłacisz. Obiecuję! Uwielbiam, kiedy wszystko nam się tak udaje. To twoja wina, smoku. Ściągnąłeś mój gniew na Rajską Dolinę. Jeszcze tu wrócę. Tabalugo, Rajska Dolina nie zdoła się obronić przed atakiem tej bestii. Gdybym tylko mógł z nim porozmawiać, wytłumaczyłbym mu wszystko. Nic z tego. W drogę, Hamsin czeka na dobre wieści. Wszystko idzie według planu, wasza piaszczystość. Potwór myśli, że Tabaluga podpalił jego ukochane kwiatki i chce się na nim zemścić. Mam nadzieję, że ta dzika bestia zniszczy Tabalugę na moich oczach. Spójrz na nich, Tabalugo. Są przerażeni. Boją się, że ten straszliwy potwór znów nas zaatakuje.
zapłacicie mi za moje piękne kwiaty. Tabalugo, musisz coś wymyślić, bo inaczej Rajska Dolina wkrótce ulegnie zagładzie. On myśli, że ja zawiniłem. Nie mam wyjścia, muszę stanąć z nim do walki. Nie rób tego, Tabalugo! On cię... Jeżeli mnie zgładzi, nasyci żądzę zemsty, a w Rajskiej Dolinie zapanuje spokój. Żywy lub martwy, będę bronił moich poddanych. Kolosie, jeśli chcesz, walcz ze mną i daj spokój moim poddanym. Masz rację, smoku. W Rajskiej Dolinie znów zapanuje spokój, gdy ciebie tu nie będzie. I teraz na moich oczach ta mała zielona gadzina zostanie wreszcie pokonana. Wszystko palisz ogniem, smoku. Tak jak moje kwiaty. A teraz zgaszę ten twój płomień na zawsze! Takich okropnych rzeczy. Więc chcesz oddać życie za tego smoka? Jeśli mnie zmusisz, zrobię to. Jesteś prawdziwym przyjacielem, Miluniu. Chciałbym ci wierzyć, ale jeśli nie on zniszczył moje słoneczniki, to kto? Ej, nie słuchaj jej! To wszystko wina tego podstępnego smoka! A skąd ty to wiesz? No bo tam byłem! Byłeś tam? Więc on to zrobił! Jeśli to prawda, zniszczę ciebie! Ale ja tylko... On kazał mi to zrobić! Jestem za głupi, żeby wpaść na tak diabelsko podstępny pomysł! To Hamsin chciał cię rozwścieczyć, żebyś zniszczył Tabalugę. Głowa do góry, olbrzymie. Mam tu jeszcze trochę ziarenek słonecznika. Zasiejesz je i twój ogród będzie jeszcze piękniejszy. Tak. Skakuj, Miluniu. Zasiejemy je już dzisiaj. Mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat. Wiesz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a lodo roztopisz go jak lód. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów! Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Kaja Sikorska. Dźwięk Jakub Milecki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenki z tekstem Krzysztofa Rzeźniowieckiego śpiewał Krzysztof Bielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Jerzy Rogowski, Tomasz Grochoczyński, Agnieszka Konikowska, Dariusz Odija, Marcin Przybylski, Mirosław Jękot, Mirosława Krajewska, Rafał Żabiński, Jacek Jarosz i inni.